trece e dos bunita 4Runner aki na nos isla, Aruba. E autonan a bin straight di Hapon, cla pa sirbi nos comunidad. E ta autonan cu ta echt conoci pa un auto off-road y el a duna su herencia su honor, pasobra e ta un auto cu bo ta sinti cu den e auto aki bo ke explora un aventura, e ta e por enfrenta cualkier tereno riba camin di tera, camin di asfalt. Kico ta esaki ta e auto perfecto y si esunnan cu kier mas luho, nos tin e Limited, dus nos tin dos opcion, SR5 y Limited, y ya ta depende di bo gusto. E Limited tin un tiki mas luho y SR5 ta mas un off-road cu mas robusto, pero un pa cada uno. Tur parti eigenlijk Toyota a mehora. Dus e grandura a mehora, e hanchura a mehora, e stabilidad a mehora, e seguridad a mehora y tambe uso di e gasolina tambe a mehora. Dus esey ta pesey Toyota awor aki ta trece su di seis generacion cu yen di honor, paso nos por bisa cu esaki ta awor aki e top di e top cu e 4Runner a presenta. Si, tin mas colornan caba na caminda. Awor aki nos a trece e Limited den un smoky blue e ta yama y e SR5 den zilver. Pero tin preto, tin emotional red, tin blanco, tin grey, tin diferente opcion di color. E interior di e SR5 ta bin den preto y shinishi y di e Limited por ta preto of bruin. Esaki tur dos ta bin cu su motor di 2.5 turbo, cuater cilinder, dus e ta hopi cabas, e ta tin hopi stabilidad riba e caminda cu su plataforma, cu e tur dos tin e igual plataforma, dus bo por ta sigur di esey. Mientras tanto e ta zorg cu bo tin tur e comodidad necesario cu bo mester den e auto. E tin su screen di just 2.3 inch, e tin 360 monitor view, e tin parking assistant, e tin asina hopi opcion cu sigur cu si e ta bira un aventura cu hopi smaak. Bin wak nos auto 2026, e 4Runner, bin test drive, bin haya mas informacion. Nos tremendo sales team ta aki pa duna tur informacion, pa dal un rondje. Dus bin purba e auto, bin aki na Toyota Aruba na Camacuri, nos ta warda bo.